ingxaki kaSathane ligama likaYesu. Yile nto abanye abantu abaninzi beyibambile indaba kaMoses. Thina semthetho kaMoses sihamba noYehova, thina sihamba noThixo somandla, abamfuni uYesu. Amen. Ayintshanga ke lona indaba. But amandla apha kuYesu bantwana bam, omama, amandla apha le nto ingozi dangerous kwi-kingdom yobumnyama ipha kuYesu. Le nto yenza umonakalo, yenza imess, le nto yenza amadimoni angamelani nawe ilapha egameni likaYesu. Yile nto afuna isitopu Sathane. Nawe lo uyathandaza, ngeke uthandaza nje, but wathi uma usinde kuthandaza ngegama likaYesu ikhona umonakalo. Ufuna inqanda kunabantu abathandaza ukuthandaza okumali uqonge yemali ingane kwisikolo sokuthandaza indlela walandelisa ngayo amagama icikoza ngayo ungazi uba wena uthandaza ohlobo yethi lo mthandazo awuyishukumisa ikingdom yobumnyama ngoba une-ingredient engekhoyo igama likaYesu alikho kuwo. Kodwa ungathandaza umthandazo ongaqiniseka noba uyafika noma ufiwa, umthandazo ongathi uwiki ngokwengqondo yakho, but umane usithi egameni likaYesu, egameni likaYesu. Wamibisa igama likaYesu yonke intshwaqane libuyithetha igama likaYesu livele lisummarize, livele ligile linqube indoda ziwe. Lelo sala lethu stop. Ningasakhankanya. Akathi ngoba ningakhankanya. Yebangena iziyo lezo ngekhankanya into. Because ukukhankanya nje kukodwa ungakwazi ukuthandaza uma ngegama likaYesu. Yoyini yofuna amanwele ingani khona neronga phezulu. Awuthandaza ngegama likaYesu. Uyalikhankanya nje. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Ufana noma phethe isibhamu. Uyadubula yathi yakho. Udubula ngegama likaYesu. Xa uphelile umthandazo, kephelile amazwi, kodwa ubona uba imfazwe isekhona, likhankanye nje. Likhankanye nje. Phelile ukucikoza, phelile ngamazwi omcela uThixo, yeke sumcela, ithi nje ngegama likaYesu. Uyimsayitopa namhlanje. Hey bazala, atayitope ngalendlela ukucikoza yokuthandaza, uthandaza kamnandi, walandela ngendlela especial amazwi kuThixo. Kanti kwamaxesha ufike ungathandazi amazwi amnandi. Ngexesha lemfazwe akuthandazwa amazwi amnandi, kuthiwa ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Uyalela imimoya uthi ngapha endlini nami naligqibele khokho, hambani ngegama likaYesu, hambani ngegama likaYesu. Awuthandaza yakhankanya. Yeyi bazalwane, lilifuzwa ngabantwana babandimamele bazakhankanya endlibelele bathi ngegama likaYesu. Amadimoni awathi bayaqeketa azobaleka ngoba wabaleka imthanda, abaleka igama likaYesu. Ngoba isibhamu noba siphethwe ngumntwana uzasibaleka, ubaleka imntwana, ubaleka isibhamu. Ngoba imbumbulu ezithi ikhutshwe ngumntwana, imbumbulu izawuphuma idlakaza ubuchopho. Yabantwana bakho babayazi banamandla igama likaYesu. Baba yesikolweni beyazi, ungatitsha abantwana bakho uthi mntwana bavuka kurongo ithi ngegama likaYesu. Amadimoni agcwele esikolweni, amadimoni agcwele esikolweni. Libizele abantwana babusephetheni uthi ngegama
igama likaYesu. Abafuni kangane. Now, bazoripota ngoPetros. Baripotele ibandla le-mess le-bish. Babathi ndisindisiwe. Ndiyazazi ndisindisiwe. Yikhuphe ngomlomo. Negama likaYesu ewe nalo. But amadala bona kulikhupha ngomlomo. Umtinga lo. Unamandla lo mtinga. Unamandla lo mtinga. Lo mtinga lo ungabaletha inyoka. Ndithi inyoka ezinkulu kunawo. Inyoka ezinamandla lo mtinga. Zingaphendula manje. Lo mtinga ubhijile. Kodwa inyoka engaka ingabaletha lo mtinga. Nditsho maye inyoka ezaziwa. Inyoka ezinobungozi. Inyoka ezibhebimizi. Umtinga ungaka ungazilimaza ziphume eziyadini ziphume endlini inyoka. Ukuphulo loba lo mtinga ugcina ubambile uma lo mncoma nje uba ngumtinga kodwa amandla omtinga amandla omtinga wathi udibisele iqobo ukhulula umtinga bezinto yakho ukhulula umtinga thibathi umtinga leqobo bebenze ayiziwenziwa kuwe thibathi umtinga leqobo umtinga yabo kwezinto thibathi umlomo negama likaYesu igama likaYesu liyayazi umolezinto thibathi umlomo negama likaYesu igama likaYesu liyazazi umolezinto. My Lord, uthibathi leqobo kujike nobutinga bomtinga kuvela intuba ingekho kuvela ilanga nje lomlilo. Nawe ungabona ubhijile nje ungabona into engekakanga nje but ithibanisa wena negama likaYesu uzawuphuma intuba ungayafunayo uphuma amandla akhipho inzala. Libize taxini, libize endlini yakho, libize emotini ulele. Umtinga unawari. Noma usekitchen, usekitchen nokulayitha isitofu. Nokulayitha isibaya. But lo mtinga unawari noma usebedroom. Lo mtinga unawari noma usefront. Lo mtinga unawari uthi I can do what I can do. Nangowenza ubungcibetoni angibe ngifaka ifafoti yokuphepha isenqabeni nobungcibe ithupisi emhlophe nethaye elimhlophe uthi lo mtinga I can do it. Ngibe offer lo mtinga thina senze leqolo I can do it. So mlini uthi awufana iqhiya yakho iphi iqhiya yakho abadimoni ehlasela bisikama ngenza iqhiya kazi nokuthi lipijama libize nokuthi bona dropa libize elinamandla libize libize. Lord, there is power in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Akokama libizini mingiwe, katika sulupeto kama, ikama na Yesu, nilolotwa. Okay,
ithi bonke. Ayithanga abantu abakhulu bafana babo. Ayithanga abantu abakhulu. Ithe bonke. Nemtheko labazihambisa. Dlalisa abantwana. Abantwana bawudlalisa umasibhekisana. Kodwa baphethe umqinga wamanyana. Umlilo akazithi uyaphekisa abantwana. Nenyoka lesisa izavivuma lo mlilo. Ayizokuzwa kubasema. Ngoba inexesha lombasi. Inexesha lomlilo.